Рахизфарсы районы дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Барвӕндонӕй прививкӕ скӕныны фадат ис цӕрджытӕй 80 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Уый тыххӕй рагагъоммӕ хъӕуы хи терапевтмӕ ныффыссын. Абон йе нӕниздзинад чи фӕфидар кодта, уыдоны тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Прививкӕйы размӕ уал фӕткмӕ гӕсгӕ пациентмӕ ӕркӕсы терапевт. Вакцинӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ разыны, уӕд адӕймагӕн прививкӕ скӕнынц. Бабачиты Алик цӕуы вакцинацийы дыккаг къӕпхӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй процедурӕйы зынӕй ӕмӕ зӕрдӕхсаинагӕй ницы ис. Абон ӕрбацыдтӕн мӕ дыккаг инъекци скодтон. Фыццагдӕр бацыдтӕн, мӕнӕ адӕм загъта, бӕхтӕ кӕй кӕнынц, кӕрӕдзи тӕрсын кӕнынц. Мӕ фӕнды нӕ Ирыстоны адӕмӕн мӕ афтӕ фӕнды зӕгъын, ма тӕрсут, мацӕмӕй макӕмӕ хъусут, ӕрбацӕут, скӕнут, ма ницы, ницы хъыгдар бынтондӕр, уымӕн ӕмӕ скодтон фыццаг компонент, нӕ мӕм тӕвд нӕ уыди, нӕ мӕ хуылфыдзаумӕттӕ мын ницы бахъыгдардтой, нӕ мӕ буармӕ ницы базыди. Мӕ фӕнды зӕгъын, ма тӕрсут, макӕмӕ хъусут, ӕрбацӕут, ма скӕнут. Цӕмӕй вакцинӕ скӕнай, уый тыххӕй развӕлгъау хъӕуы дохтырмӕ ӕрбацӕуын. Уый скӕны хъӕугӕ иртасӕнтӕ ӕмӕ уыцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уынаффӕ рахӕссы, ӕмбӕлы вакцинӕ скӕнын ӕви нӕ. Коронавирусы ныхмӕ вакцинаци кӕнгӕ у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал скӕнынц вакцинӕйӕн йӕ иу хай, дыууын иу боны фӕстӕ та йӕ дыккаг. Уыцы рӕстӕг сын ӕнӕмӕнг се нӕниздзинадмӕ кӕсынц дохтыртӕ. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонмӕ. Ничего не болит. Ницы мӕ риссы, мӕхи тынг хорз ӕнкъарын. Советон Цӕдисы рӕстӕгӕй дӕр ӕй хъуыды кӕнын, ӕппынӕдзух вакцинаци цыдыстӕм сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Суанг ма нӕ иу скъолайы дӕр ӕрбакодтой. Вакцинаци Рахизфарсы районы райдыдта январы кӕрон. Вакцинӕйы дыууӕ компоненты райсӕн ис Беслӕны, уыимӕ Ольгинскы, Заманхъул, Хуымӕллӕг, Зилгӕ ӕмӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы. Также приоритеты были расставлены. Фылдӕр нӕ цӕст дарӕм, сдзӕбӕхгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм низтимӕ рынчынтӕм, ацӕргӕ адӕммӕ ӕмӕ сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыдонмӕ. Абоны бонмӕ Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны прививкӕ скодтам 2593 адӕймагӕн, дыккаг компонент та конд ӕрцыд 1593 адӕймагӕн. Вакцинаци кӕнынц барвӕндонӕй, хи бафыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, уыимӕ курдиат ныууадзӕн ис поликлиникӕйы. Уый фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцӕуы талон, бон, рӕстӕг ӕмӕ вакцинӕ чи скӕндзӕн, уыцы кабинет ӕмӕ дохтыры номимӕ. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.